Við erum komin á hellu, við erum að fara að prófa töffarbíl. Með Aron í. Aron, bentur. Já, frekar. Það var gaman að prófa þetta í sandinu, sko. Já. Ég eiginlega bara frekar spenntur, sko. Já. Ég allan að það spenntur, ég kom að hellu gær, sko. Já. En var það ekki, varst ekki með konunni bara á hóteli? Byrðu, þú ert búin að setja nýja mótor og minnst bara bílinn var að gjöra breyttur. Já, hann, ég held að hann hefur komið bara þóna vel út, sko. Já. Já. Töf. Við settum hann að helgáttan í hann. Já. Og þurfum að breyta svolítið eftir það. Eiginlega öllu. Já, því þannig í Vestmannin, það hefur verið tveir fyrir einn á helgáttunum. Já, það var eiginlega svolítið svolítið. Nei, einu mér leist bara svo vel á þetta, ég varð að herma eftir þeim. Já. Það er svona, svolítið öðru sér geta sett bara 95 oktana bensín á þetta og keilt bara. Já. En það er hérna, á Honda-mótorinn bara í hillu. Nei, hann seldur. Hann fór bara alveg. Strax. Já. Sleiðist um hann. Já, nánast. Já. Hann fór strax. Og það er einhverja tröllasögur, hann enda einhvers stærri torfari bíl aftur. Nó. Já. Já, já. Okkur annað í búðum að þetta virki. Nei, með þess að loksins komum bremsur og svona. Já. Aldrei verið með almennlega bremsur. Nei. Nú tók maður bara svona Teslu á þetta. Já. Kipti Teslu búna. Nú. Það er rafmagnsbremsur í honum. Já. Rafmagns. Já. Það er svona. Ertu með booster eins og ég? Ég, nei, ég er ekki með glusa, ég er með rafmagns booster. Já. Það verður alltaf fyrir sem það virka. Það fór hann virkar það. Já. Þeir ekki alltaf að tala með Teslan, má ekki fara vatn og svona. Jó. En það er nú ekkert vatnasull hérna. Nei, þetta er smá botl. Þetta var nú góð pröfa, þetta voru eitthvað fjóra mínútur. Ja. Heyrir eitthvað í honum? Heyrir í honum? Eitt, tveir, eitt, tveir. Ég hefði sikka. Já, ok, það er nú. En þetta var alltaf leið pröfa, hvað bilaði? Rafmagns pluggi bara á bremsunum, það var eina. Já, já. Þegar ég missi þær, þá er bara alveg bremsulis, ég er ekki alveg tilbúin í það. Ok, nei. Ertu að fara að prófa aftur? Já, við erum bara að fara að setja upp í. Og við sem heldum að við værum akkúra tími til að fara í mat. Já. En það virðist nú verið eitthvað meira sem þarf að gera við hérna. Ég lifa aðeins lengur samt. Já, ég ætti nú að geta það líka. Það væri samt gott að fá eitthvað smá. Já. Nei, ég er ánægð með það. Geðvægt, okkur langar til að sjá meira. Já.